Su Campu Largu tancat s'annu chin un'adòbiu de magioràntzia, convocadu dae sa Presidente in sa sede de sa Regione in carrera Roma. Un'addòbiu de urgèntzia, a ube ant partetzipadu sos capogrupu de magioràntzia, sos cussizeris e sos membros de su Campu Largu chi faghent parte de sa ses commissione consiliare presèdia dae Carla Fundoni, pro discùtere de sa riforma de sa sanidade, unu tema fundamentale pro su guvernu regionale chi in sos ùrtimos meses at pessadu petzi a sas polìticas energèticas. Sa presidente e s'assessore a sa sanidade Armando Bartolazzi ant torradu a nàrrere chi sa riforma in esame cheret èssere funtzionale, ma su percursu pro arribbare a una riforma cumpartia paret in artziada. Fintzas si su Campu Largu s'est presentadu cumpatu, botzende sa motzione de isfidùtzia presentada dae s'opositzione contra a Bartolazzi, In s'ùrtima sètia de s'àula fata in Palatu Bacaredda, est pàssiu innedda s'acordu intre sas fortzas polìticas de magioràntzia pro su testu de sa riforma varadu dae sa Giunta su bintunu de agustu. Unu testu chi su Cussizu at a discùtere in su duamiza e bintichimbe e chi galu no at s'apògiu de totu sos grupos de su Campu Largu. Un'àteru puntu de disacordu pertocat sa detzisione de sa presidente Todde de apretare sa riforma de sa sanidade rispetu a àteros temas che a sa manovra finantziària. Unos cantos esponentes de sa magioràntzia an espressadu pistichinzu pro s'esercìtziu provisòriu trantziu una paja 'e meses, decrarende chi sos duos provedimentos poden andare a manu tenta. Tocat de isetare duncas una paja 'e chidas pro cumprèndere sos issèperos de sa magioràntzia in mèritu a sanidade e bilànciu. In s'ìnteri custu manzanu an fatu una giunta in videocunferèntzia pro aprovare su fundu regionale pro sa non autosuficièntzia chin sas lìnias de indiritzu in favore de sos entes locales pro sas annualidades duamiza e bintichimbe duamiza e bintises. In su duamiza e bintitres in Itàlia belle bator miliones e mesu de pessones, est a nàrrere su sete vìrgola ses pro chentu de sa populatzione, ant rinuntziadu a sas prestatziones sanitàrias pro neche de dificultades econòmicas, listas de isetu tropu longas, problemas a biazare pro si curare. Intre sas regiones italianas sa Sardigna si distinghet pro nùmeros chi ghetant pore, Su trèighi vìrgola sete pro chentu de sa populatzione at decraradu de aer rinuntziadu a sas curas sanitàrias e sa percentuale prus arta a livellu natzionale. Unu datu cunformadu dae su cunfirmadu dae su documentu chi pertocat su benèssere ecuo e sostenìbile de s'Istat, fatu in printzìpiu de su duamiza e bintibatoro, e dae cussu de su Cussizu natzionale de s'economia e de su traballu de su bintinove de Nadale. Sa Sardigna, zai innantis de su Covid, in su duamiza e dechenobe, presentabat una situatzione crìtica chin s'ùndichi vìrgola sete pro chentu de rinùntzias, ma in su duamiza e bintitres sa situatzione est pejus. Sa neche est de sas listas de isetu chi non permitint de godire de sas prestatziones sanitàrias e sas dificultades econòmicas chi non permitint de pacare sas ispesas sanitàrias. Sa situatzione sarda tzertu no est s'ùnica, ma resurtat sa prus crìtica rispetu a àteras regiones. Làtziu e Marche sichin a distàntzia, ma sa Sardigna si cunfirmat sa pejus pro rinùntzias a curas sanitàrias e, a cantu paret, diat pòdere diventare prus metzana puru. Istrategias nobas pro crèschere s'oferta turìstica de sa Sardigna. Custu s'obietivu de su pianu presentadu oje dae s'assessore a su turismu Franco Cuccureddu, chi como est pessande a allineare sa situatzione sarda a su panorama natzionale chin fainas apòsitas. Sunu medas sas criticidades, moghende dae sas presèntzias in sas istruturas ricetivas petzi su binti pro chentu in sos albergos e extraalberghieru contra su trintases pro chentu in su restu de Itàlia. E sichinde chin d'una diferèntzia manna intre albergos, millebarantasete contra trintachimbemiza istruturas extra alberghieras, una disparidade chi non si connoschet in àteras regiones de Itàlia. Sunt tres sas atziones propostas dae s'assessore Cuccureddu pro torrare a pònnere in motu su turismu in Sardigna, ospitalidade, fieras e grandu eventos. Intre sas initziativas unu bandu pro promòvere s'albergu ispartinadu, Unu pianu fieras chin bintinobe apuntamentos e s'afortiamentu de sa collaboratzione chin Enit, totu chin s'obietivu de render sa Sardigna una destinatzione turìstica ativa totu s'annu. Unu pianu ambissiosu chi cheret rilanciare su turismu sardu in crae moderna e cumpetitiva. Ma b'at peri carchi noba de profetu. In sas festas de Nadale sos tres aeroportos principales de s'ìsula istiman su bìndichi pro chentu in prus rispetu a s'annu passadu, chin chentuvintiduamiza e chimbichentos passegeros prevìdios in su Capu 'e Susu e duchentastrintatre-miza a livellu regionale, unu sinzale positivu pro s'assessora a sos trasportos Barbara Manca. Est galu a isòrbere su misteru de sa morte de Luigi Gulisano e Marisa Dessì, acatados mortos in s'apartamentu issoro de carrera Ghibli in Casteddu su sero de su chimbe de Nadale. Sas autoridades sunt sighende a indagare pro cumprèndere comente sunt mortos e sunt esaminende mescamente s'ùrtimu messàgiu imbiadu dae unu de sos telefoneddos chi non mentovat perunu problema de salude o malèssere e chi pro sos incuirentes est istadu imbiadu pustis mortos maridu e muzere. An a èssere de importu mannu sos esames tècnicos a sos telefoneddos de sos duos antzianos chi sos ispecialistas de su RIS de Casteddu an a aviare dae s'oto 'e jannàriu pro iscopèrrere si los at manizados carchi àtera pessone fora de sa famìllia. In s'ìnteri s'isetat fintzas sa consulèntzia autòptica chi diat pòdere arribbare luego crarinde cando sun mortos maridu e muzere. Si sos esames diant cunfirmare chi su messàgiu non l'an imbiadu issos, si diat cunfirmare s'ipòtesi de sa Procura chi at apertu unu fascìculu pro omicìdiu volontàriu dòpiu. Sos incuirentes sunt sighende a collire testimoniàntzias, fintzas cussa de su notàiu chi aiat sutascritu su testamentu de maridu e muzere chi previdiat dispositziones in favore s'unu de s'àtera. Pro como nemos resurtat iscritu in su registru de sos indagados. Sa ferrovia est unu bisonzu e est netzessària pro dare a Nùgoro sas matessi oportunidades de sas àteras provìntzias italianas. Nd'est cumbintu su Comitadu Trenitalia Nugoresu chi dae set'annos est batallende pro fàghere arribbare a Nùgoro sa ferrovia a iscartamentu ordinàriu. Sa Prefetura, da un'annu e mesu, est a capu de una mesa tècnica chèrfia dae su ministru Salvini e intro su duamiza e bintibatoro RFI, Rete Ferroviaria Italiana, at promìtiu sos datos chi pertocan s'istùdiu de fatibilidade de sa trata de cullegamentu chi mancat a Casteddu chin sa lìnia Nùgoro-Abbasanta Favoria. Un'infrastrutura netzessària cunsiderende puru s'Einstein Telescope chi Est in programma, in progetu in sos Enattos, in Lùbula. Chin sa ferrovia si diat illepiare su tràficu istradale puru in unu territòriu che a su 'e Nùgoro, ube si registrat su tantu prus artu de incidentes mortales. S'ispera est chi de sos chentu miliardos de investimentos de su grupu FS in totu Itàlia, fintzas a su duamiza e bintinoe, una parte arribet a Nùgoro puru. Isetende sa risposta de RFI supra s'istùdiu de fatibilidade pro sa ferrovia a iscartamentu ordinàriu in Nùgoro, su Comitadu Trenitalia Nugoresu sutalìniat chi su dinare b'est, su guvernu apretet pro nde fàghere arribbare a Nùgoro puru. In totu sas pratas de Sardigna est prontu pro saludare s'annu betzu e dare su benebènniu a su duamiza e bintichimbe. In S'Alighera che sunu belle acabados sos traballos pro su palcu postu in prata de sa Pache, pronta a ospitare prus de dechemiza pessones. Sa festa pro s'annu nou at a cumintzare a sas nobe de sero chin mùsica e DJ fintzas a mesunote, Tando an a isparare sos coetes e a pustis su cuncertu de sos Negramaro. In totu s'àrea de su portu an a pònnere ischermos gigantes chi an a trasmìtere in direta sas màzines dae su palcu. Ch'est acabada in Bitti sa 'e tres editziones de Tenorap, intre mùsica traditzionale e iscenàrios novos, una manifestatzione chi biet a un'ala sa traditzione chin su cantu a tenore e s'istòria identitària sua e a s'àtera su jazz e su rap, sa punna, cuncàmbios de esperièntzias pro chesumire s'ispìritu de sa mùsica, mundos diferentes chi podent andare a manu tenta pro dialogare e si cunfrontare dande cara mescamente a sos prus zòvanos. S'ùrtima tapa, in su cìnema teatru Ariston, at bidu s'esibitzione de su jazzista Gavino Murgia e de su tenore vitzichesu de Bitti e Santa Ruche de Onieri. Su fèstival l'at organizadu sa Cooperativa Istelai, chi in Bitti gestit su situ archeològicu de Romanzesu, sos museos multimediales de su cantu a tenore e de sa civiltade de sos pastores e de sos massajos. Su Casteddu depet fàghere sos contos chin d'una situatzione semper prus metzana a pustis de sa partia pèrdia chin s'Inter. Una gara chi at bocadu a pizu totu sos lìmites de un'iscuadra chi a dispetu de sas ocasiones chi at àpiu no est resessia a cazare, gai comente est capitadu chin Venètzia e Atalanta. Davide Nicola a sa vizìlia de sa partia chin s'Inter l'aiat nadu, non bastat a jocare bene. E at àpiu resone, cunsiderende cust'àtera gara metzana e sas crìticas de sos tifosos. Su Casteddu at bisonzu de prus cuncretesa e atza. pro ch'essire dae una crisi chi in Nadale at bidu un'iscuadra chi non sinzat mancunu puntu e chi est in sos ùrtimos postos de sa classìfica. Sa situatzione como est semper prus crìtica e est pretzisu a si dare pedes lestros, cumintzande dae s'ùrtima partia de su girone de andada chin su Monza, ùrtimu in classìfica, chi at in pessu mudadu allenadore, balanzande unu parègiu importante. Su Casteddu oje est torradu a s'allenare a su centru isportivu de Assèmini chin s'obietivu de s'ammaniare in sa menzus manera pro custu disafiu ischinde chi est importante meda a no irballare. In s'ìnteri sa sotziedade est pessande a su mercadu de iberru dae su duos de jannàriu. Duas sas prioridades, un'atacante capassu de fagher sa diferèntzia pro azudare a Piccoli, unu portiere in gradu de dare corazu e securesa. No at a èssere simpre. Su diretore isportivu Nereo Bonato prima de sa partia chin s'Inter l'aiat nau, Amus unas cantas criticidades de isòrbere, serbin sos profilos zustos, fagher locu in s'iscuadra rispetande però sos vìnculos finantziàrios. Sa Dinamo Tàtari torrat a bìnchere in su campu de Cremona. A pustis de un'aviu tribuladu s'iscuadra allenada dae Nenad Markovic at ischiu poderare e bocare s'atza, imponendosi chin su puntègiu de otanta a sessantachimbe, unu resurtadu chi cunfirmat su mezoru de sa Dinamo cara a sa Final Eight de Copa Italia. Su cumintzu de sa gara pro Tàtari est istadu metzanu meda, Cremona andada est andada in vantàgiu de bìndighi puntos chin sos gigantes chi non sunt resissios a reagire. Est istada sa panchina, fintzas gràssias a su contributu de sa novidade Erten Gazi, a torrare in ponte su bancu tancande su primu tempus barantabator a baranta. In sa ripresa sa Dinamo at bocadu s'atza e sa velocidade acabande sa partia chin bìndighi puntos de vantàgiu. S'iscuadra como est a oto puntos de distàntzia dae sa zona retrocessione e podet pessare a si balanzare unu postu intre sas primas oto. Su chimbe de jannàriu sa Dinamo Banco de Sardigna Tàtari at a giocare in domo chin sa Pallacanestro Varese pro una partia chi pòmpiat oramai a sos isparègios.